okuteekateeka amatiikira nkani okuyindukira ogw'ekumi tulikweza myaka 10 nga tuli Mikyabazinga. Kale tubasiima ino abasoga n'okusingira ate era abantu bonna abali kutuwulira tutatubaza ne bannamawulire mu nsambo zammwe ettali ndala olw'omulimu omulungi gw'omutukolamu. Wakati mwiffe tulina abantu bangi aye nenda mungane ku lwakatuukiro nsobole okwandula olukiiko luno. Abayozaabeza era yagana mugane obubaka okuva Yosefu Kyabazinga empologoma ya Busoga, era yayongera okuyindusa Obusoga nti kimanyibwa bulungi nti ennaku z'omwezi nga 13 omwezi gwali gwa 2014 batyo Bayosefu abalangira ab'ensikirano awalala n'Obusoga basiima beerowozaamu batuwa Yosefu Gabula Dope okunanga Kyabazinga Busoga. Okuva olwo paka buti giri kuwera emyaka 10 kukyanga Yosefu Kyabazinga alamula. Ennaku z'omwezi nga 13 omwezi ogw'omwenda 2024 nga Yosefu Kyabazinga ali kuweza emyaka egye-10 katuukiro musanufu, era yayongera okubategeeza nti olukiiko luno Yosefu Kyabazinga lwe yasiimye okutendeeta omulimu guno, ng'olukiiko luliku ssentebe waalwo n'owekitiibwa Richard Mafumo, ate era ssentebe obundi nkani co-chair n'inginiya Batumbya Patrick, vice chairman ni Mr. Kibalira Martin, era olukiiko n'olulala n'okwaba Honorable Balandamire nga ali mu funds mobilization, kwaba Honorable Magogo Asim Moses, Honorable Choto Ibrahim, Honorable Nakato Anet, Honorable Kadogo Veronica, owekitiibwa Ivan Kiria nga nowe MP yankani finance, kwaba Honorable Kanaku Michael, omulangira Mugulusi Gideon, omulangira Professor Peter Waiswa ngoyo wa ya bulamu, owekitiibwa Mrs. Agatha Kayemba, omwami owekitiibwa Sajabi Samanya, omwami Alibo Mathias, omwami Kiza William Wagumare, kwabaku omwami Mugowa David, omwami Malagala Stephen, Reverend Savie David, Article Mugulusi Richard, owekitiibwa Watongola Leonard, omulangira Ibanda Sam Mugabi, Meja Akero Betty Otekati n'omwami Waiswa Henry. Katuukira gye maiso yakoba nti ku mulundi guno nga tuyidukira nga bwegigeza emyaka 10 omulamu tuli kutambuliza amatuukira gano gali kandi tuyiduumire ino okukuuma obutonde nga tubita mu kusimba emiti egyo gyene egisobola okutuwa emmere n'ebibala ate n'obulezi. Atyo bwe yasiima aye yayongeza olukiiko luno omulimu omulungi, ate era yayongera okuluwa obuvumu okwongera okutaakuusa bukomiti nkani obukiiko obundi obutonotono okusobola okutambuza bulungi omulimu guno neyanziiza. Kyetukoba nti amadaguza ag'omwenda agaali amalungi ennyo enamungaalwe olunaku lwali lwa 13 oludukira bulungi abaaliyo, nze tyaliyo aye nali mpuliriza era nabibona ni ku TV. Twebebaza kuba byali covered bulungi nnyo, naye n'okwebaza abasoga boona twena abasobola okujja enamungaalwe tusanuka ne baba mwedukira omukuzi ogwo gwalimu ku ebifundwa nga biti 2. Ekifundwa ekisooka n'ekyo nti emyaka gyali 9 kasookedde atya amakubwa ku ntebe ng'alamula Busoga. Aye ekyokubiri yali yakamala okufuna okwandula
maama Jovia Mutesi ekyo nga Busoga ye eri ku etolera okukola ki okusanuka era awo weyayatulira nti nga 18 Novemba alibanga ajja mu kanisa bagaitibwe mwasanuka ino era mwakipublishinga bulungi era mwebana mawulire mwe mwede okusalawo tudaguza tutya 18 nga Novemba nga tukaye kutuuka eyo tube ku kino kuba nguyiti yalya bwakyabazinga bwa Busoga tiyandibere aleeta ine bantu kale buli kimu kyegaita kuki kukyenakyo nekyokubiri kiri nti esente wabanamawulire ansabye nti nga nzaava mu disitulikiti ejja okukola omukolo disitulikiti eyo waye bagyeta Buyende aife eisaza lya Budyope omufuzi mwene ow'ensonga nina Dyope aina Dyope nigabula William Wilberforce na Dyope owokuna kale kirungi ino nti ife nife tumukuumire era nife abasaada be ni abaguna n'abaisuka n'abazeeyo tuliyo nga tukuuma Budyope okujja mu maiso bulungi Budyope kituukirawo bulungi kuba na Dyope ayikwidde Budyope aleeta ine bantu okwandulira Busoga awo waliwo ensonga yene namulobe kubisa maiso wabanga ng'oyikweyo enumba ng'onayeya bulungi sookanga n'ekisenge ekisembayo mwoide omalirize muki mwidiire ofulume yena bwasazeewo wemubona maapu ya Busoga akanumero akasembayo kaki Budyope mukikubire mu ngalo banange nti yasazeewo Katonda yamugemeraku yasalawo nti atolerere meni nyaide na Dyope ayandule Obudyope bwandule ine bantu eri Busoga tukyeyanza ino ate embaga eno ti ya Busoga yonka okutyama kwa Dyope William Wilberforce Gabulo wokuna Kadumbula tikya Busoga bwonka kya Uganda kuba Busoga party yani ya Uganda aini baine bakabaka baine eri owe Buganda waba owe Bunolo waba owe Toro waba ni bangi ino baganda be tukubasubira okuida temulimo gwange kubeeta kuba baliwo ofisi ebeeta ainze nenda kwebaza bwa mukisa ogumpeereibwa nti baba yasiima katuukiro yatuukiriza okunta ku lukalala luno waba olikubiriza ensonga egy'okukola ku okwidukira oba okudaguza ekibinuko kyamatwikirwa aga-10 aga William Wilberforce Kadumbula agabula na Dyope owokuna maama omwisendase onamuganza nti banaisu muize tulye muize tukinire okyabazinga nga tuleetera maama onako olw'e13 Sebutemba ebukungu waisu bojonywe abakumpulirya abanyala nabaduuli muteyebeere olw'e13 nkantumaito kusai ebikola bibeewo kusai n'ekikulu mwize mu bwingi leke tufuna abagenyi baiswe munange mwebalino n'owekitiibwa Engineer Batumbya kokiya person byemutukobeire nenda bwakwongerezaako nti nkowoola Busoga yona yona tuveeyo
tuwagire amatiikira gano ag'ekumi agajja okuba ebukungu tubeeyo mu bungi era tuwagire n'enteekateeka doona bwe dinaajanga ditambula paka nga 13 ndidi amaloboozi gaida kubaawo mangi nga tubitamu imwe abanamawulire gemwida okujanga mutegeeza obusoga bwona nenda okwongerezaako okukoowola abakulu ab'ebika nti guno omukolo gwaife n'abakulu ba busoga lukiiko nti guno omukolo gwaife tugutte mu pulaani yaife ya buli lunaku okuva olwaleero paka nga 13 omwezi ogwo nga kyetulina kyo n'okubona nti omukolo guno guba mulungi ino gusingeku n'ogwali ena mu ngaalwe kuba buli lwe tukola ekintu tukolerera okubona nti ekibairewo leero kisinga ekyabairewo iddo ate ekinaabaawo ekyo kisinga ekiriwo olwaleero nenda okubendeza obulamu obulungi buli omu mu busoga tubone ntuuka ku lunaku luno nga twona tuli balamu tuluddaguze tulwende ni baba waife asanuke nti tumwenda kankomengaawo era ndiramu okwebaza obwakyabazinga bona okutwaliza awalala okusiima okuba ebukungu ate era okusiima nze meya wa Bukungu Town Council okuba ku komiti eno oba kakiiko kano akajja okuba nti katambuza omukolo guno mu byona nga Bukungu Town Council era okutwaliza awalala nga Buyende District ife otusembayo ku nsalo okwawula ni district z'edendawulo oba ni region z'edendawulo okuli Abalango Abateeso musaidi d'Eserere ni saidi ere ku Buganda kwota ni Buluuli kale olw'okuba nti tuli tutyo era abantu abalindirire okwaniriza ow'ekitiibwa Isaife ni mama waife bali mu biketeze ebyendawulo ni district zedi tulina inere oba ni region zedi tulina inere bona bali kwegomba bwakubona kulata waife ow'ekitiibwa Kyabazinga so n'olwekyo nga Bukungu kabiri tufunye omukisa ogw'endawulo era tuli beeteefuteefu okwaniriza ow'ekitiibwa n'abagendi bona abaana abaidi nabo ate era omukolo ogw'ebyafaayo ng'ogwo ife ab'ebukungu abasinga twali tetugubonangako era naddala abadyope abasinga tuli kugwaniriza nti tujja kwakira era tujja kubona ekintu eky'omuwendo mu kitundu so n'olwekyo community yeteeseteese era eri kwongera okweteekateeka kusinziira ku mawulire n'akawulira abantu abateeseteese ebirabo ebijjanga mu nte ebiswika 30 ab'entandikwa abakatandikaku ate ffe tuba n'enteedo okumaadi era ebirabo ebyo tulinze okubiwa Isaife ow'ekitiibwa nga community nongera okukunga abantu era nongera okubeeta Bukungu Town Council ejja kuba kalafulu ku lunaku olwo era mbategeeza nti buli omu ajja okwegaita mu kitundu ekyo ku lunaku olwo ojja kuba olina kinene kyoyongereku ku mukolo okuba omunovu era nga meya wa Bukungu Town Council mbagumya nti engeri etuli ku maadi ebyokunumirwa bijja kuba bingi twida kuba n'empaka ed'amaato twida kuba n'ebintu ebyendawulo ebigemagana n'embeera ey'okumaadi so ndi musangavu ino ku lw'ensonga otinefe ekyokubiri nekyabadaada bange ebulamugi byombi mbisobola bulungi kubeere bwenjange mabwankoko naalya naakola ki eno nali ku kakiiko ako Ssebwe Ssentebe nga Bwoidi ninze omu ku bamembazi b'akakiiko k'abeebyaife twatyama bulungi twalambula Busoga era twakola ripooti eyo eri mberi era bwe twajja okwandula ene bantu mu State House
isefe Katuukiro yakoona ku lipooti eyo yakati ebyaife era ndidukira bulungi ndowooza timwaliyo aye abaaliwo mwedukira nga pulezidenti yakoba ati ebintu abiwaire minisita yebigemaku ekyo kyo kyaliwo mu state house nga tugiire eripooti eriwo nungi aye tibuyinza bwange kujandula kuba nze nakoma kukola ki kujetabamu nakugirongoosa aye eripooti eriwo nebyoyogeireku byona twabikoonaku nibyotayogeireku Busoga obwakyabaze nga bwini ebyobugaiga bingi n'ebyaife bingi ino bulina ebibira twabona ebibira bulina ensozi bulina emyalo bulina obutale bulina amataka tigali bwa muno mwonka muno mu Butembe muno aye buli kanomero ka Busoga kali muti era twasobola n'okugama apinga bulungi kale kiri mu ripooti ndowooza awo baba aye ndi kwogerera mu mulamwa baba ise bantu bwatere okukoba nti ali kukwegayita kwa Busoga unity era bwe twanga twogerera mu kwegayita kale tosobola kuba nga okwogera mu kwegayita kale n'obuuza nti kale abali kujja balikola batya akatega tabalabikeba iwe ojja bujje bwa mu maiso aye nga abali kumpuliriza abazayiza banga balamuzi bakimaite kusa nti agali hamu niga gakola ki agalume gomba era maite nti bona batako kwegayita babula pulaani gy'okola entalo omu Busoga nti tuli kukola ntalo tutalire n'olwekyo tube bagumu nti buli omu ayida kunumirwa olunaku ate Busoga bujja bukula mu unity eno yakamala emyaka tugyeta emyaka 10 aye nga omuntu bwoba omwana w'omwaka omulala tayagayagana wa myaka 10 era kyova obona nti ni sayini z'edda unity ziri kuvaayo kuba omwana akoze eki alikula yasooka mukuba kumulera yayavula yetengerera yansimbula tera n'obwene kiriwo babalina nenda okubakobera nti obulamu ogibuti buli kutambula nga Busoga abo abatontono tiba bulamu aye beesitula baba n'aba abakiikirira mbe ng'omwo mwalimu n'omukulu Isa Abalangira w'Ebulamogi ni chairman LC5 ba MPs baatuma ababaka baaliwo era twayana bulungi ebugembe bwe bayirayo wabaawo abo abafuna mundawukana tuwulira n'abaakubakereere aye era okwenda okubakakasa olekyabooziza nti munaakolawo ki okubona nti mwongera okutambula obulungi babeewo ne ku mukolo guno ebyo byaliwo era twatambula bulungi baide ekaggulu ku local tourism nga bangi ino kwimwe abaaliyo mwababona era ni mwami naita yawe bw'omukisa okwogera ku lwa Bulamogi n'olwekyo embeera ey'ennungi ebairewo era gye tujja okutambula nayo tubone nti n'omukolo ogw'okw13 ebukungu tuyidda kubaawo era bayidda kubaawo kubanga omulama gwa Busoga
gwokuba nti Busoga okwisanya n'eki n'amaani ng'ekolera alala ni gavumenti ni ministry eya agriculture y'Obwakyabazinga efunyeku emiti mingi egiweereibwa Busoga. Kya mukisa mubi nti abaire avunaanyizibwa ku bintu ebyo azirawo saawa eno, aye emiti gigabiibwako mu Busoga muno era gikaagabwa, era nsuubira nti abamu ku bannamawulire waire mwena timusobwere kubaayo nga bagaba miti gino, eteekwa okubaayo ababairewo, eri ababairewo ku nga bagaba emiti gino. Mwaliwo Omukulonkinga kandi empegano bujja kuba buvunaanyizibwa bwaife nga bwe mutubuuziiza ekibuuzo ekyo, okubanoonya buli wantu wali gabibwa emiti mubeewo mube nti mukisansaanya mu bantu. Bulusi Gideon omulangira ava mu isaza erya Bugabula Budyope aye ng'ekyalo kyene ketutyama Bugaya. Neyandwire nakaba nti nva mu nkuni yene ey'ekagulu. So nga Abadyope nga Bugabula emikuzi mingi tubaire tukola ekiiko dino amatiikira gano nga gaba mu masaza okusooka agandi. Kati guno n'omulundi oguli kusooka kasooka alata waife Kyabazinga wa Busoga atiikirwa okwirayo mu isaza lye era mu kyalo kye kyene ekya Budyope, ate nga niye Nadyope gawona Kadumbula owokuna. Kino kitegeeza nti omulundi gwasoose okwira waka aize nga yavaayo nga muto nga mumuwulira, aize okuba nga mukulu era okubalaga ni maama. Obulangira busazeewo nti maama wa Busoga ine bantu Jovia aida kulagibwa again Busoga nga bali ebukungu ku matiikira ag'ekumi Obwakyabazinga bwa Busoga. Budyope biri unique, ebintu yena abanga tatuukangayo Budyope byalina okusooka okugyobona. Mukiidi bulungi nti neeri enkuni ng'okaali ku Bakyabazinga olina okubita mu lusozi olwo olw'ekagulu, oba tobitamu oba totuukaana ku Bakyabazinga. Ye yatuukaana yalubitamu era lwali kwirayo okulaga Abasoga maama wa Busoga. Kyokubiri kitulina n'enkizo era abalangira kibateesetese nti guno n'omukolo mu mikolo edigiretedi baawo gubali kusuubira nti nogulina okuba n'abantu Abadyope, Abasoga n'abava waliya wa Busoga nga n'abasinga bungi. Batubuliifinze twena twekubiriza nti abalangira boona 11 ku luno lwebasazeewo okuba mu ngangu edo. Abandi mubonangayo 5, abandi babonangayo 6. Aye ku luno kyamaani bakifuba explaininze nti gali gabaire nti taida. Aye bakize mu bulungi ze nanenda kikakasa nti bwe twalina ekagulu nga tuviireko ebyali ebudugano egenge. Omulangira Kyabazinga bwe yali ali kwogera yasooka yamuwa omuzindaala yogere ow'ekaliro era yakakasa nti ezirandawukana evoire kweyo. Nenda kubeera bannamawulire mwe mutuyirizaako era muyirizaako baba. Aye babituuse Budyope bagaba ebirabo mwidukira bulungi baali Budyope batumukolo ogw'okuleeta maama Abadyope bonka balente 25. Kulo no bakobye meya atukobye era zena nenda confirming nga batutukirire nti bakwenda at least ebirabo bya maama ebanamuwa bigere ntenga 40. Kuba maama bamwiriza ku byona bya baba yetumwiriza ku bwirize. Era tulisuubiza abantu nti mwide omukulu ni maama waife agabule ekiwulo ekisooka ng'asinziire e Budyope. Era buli muntu anaatuuka ku mukolo ogwo gutulaku ng'otuusera etiino aye olukiiko luno lusazeewo nti balina okulya ku mmere kubanga nomukolo gwonka maama gwatandikire ku okugabula abantu be. Baba nigabula ine bantu atuuse, so ekiwulo ekisooka ekya Busoga
mumatiikira kidda kuba Budyope nga maama buli muntu anaatuuka asiimye era yayikiriza nti balina okulya ku mmere n'omulimu bano gubalinagwo n'omulimu abalangira gubalinagwo bagabule kuba baidde kutukyalire ndowooza 3 edisinga bukulu twidda kuba ne boat competition amaato abasaadde abadya amaato gavuba obulungi bajja kusimbibwa bajje mu nnanda anasinga Kyabazinga ajja kusiima abe n'engeri bwamusiima mu sipiiki ye. Then twidda kuba ne bicycle race kuvuga obugaali twidukira bulungi nti activity dino bwe diba dikoleibwa dimobilizinga abantu baife ate abantu benda okukola. Then ensonga enaasembayo edda kuba health camp kubanga nga tuli mulamu obusoga tebusobola kuba bulamu enkulankulana tesobola kubaawo n'olwekyo amaato okwesinganwa obugaali osinganwa n'ebya health camp okubona nti abantu babakebera endwaire edibaluma babeeku ne treatment abandi babarekomendinge biddakolebwa. Nenda kusembayo tinkoba nti omukolo guno teguyida kusalibwamu asobola ogusalamu yenka ni Kyabazinga ate tasobola yena kodimu nga mwene Katonda amwitulira yetajja amwitula okumala emyaka edindi 10 ngwidda kubaawo ku 13 omwezi oguliko igwa. Tukubiriza abantu abasoga, tukubiriza abantu abatali basoga, tukubiriza abana Uganda twena twegaite tube ebukungu twanirize Kyabazinga wa busoga era batukobye nti baidda kumukuumira okuva olw'obwire n'amaanyi gemutaamu naddala bannamawulire nga tuli mu mbeera neeno naddala gekiira ku bwa Kyabazinga wa busoga. Nenda kusiima komiti olw'okusobola okuba nga twinonola obusoga n'ensi ku ekyo kye tujja otuukako. Kansuubire nti ebibuuzo byona ebibuuzibwa. As the line minister, we are here to unveil a committee that was tasked by his Dukirwa nti Saifu Kyabazinga abaire ng'atambula mu masaza ag'endawulo buli lwekiira mu kuddaguza amatwikira ge. Kyabazinga asiima kuba kusiima kwe yalonda awaawona gaawulira nti we yali tayira amatwikira gano aye okusiima kwe kutambulira mu buwangwa n'ennono n'obulombolombo bw'obuwangwa bwa busoga. Obuwangwa tibuli oti lusozi nti lwagaine ido wowagaana leero bukyuka okusinziira ku mbeera olwisi eba eriwo. So kidda kuidukirwa nti mu ibbanga mpaka eryaga Saifu Kyabazinga gavana Lyopo wokuna kyajja afune maama ine bantu wa busoga. Aye bannamawulire n'ensi mwabona bulombolombo kyobwetoolera mu kufuna maama okuvaala mu ntandikwa paka buti. Enakudde omwezi nga 13 Saifu Kyabazinga lwajja okusooka okuba ni maama ku matwikira ge. Obulombolombo butulagira twireyo tunoonye biki ebitambulira awo nga wewulire tibakoba Budyope n'ebimu ku bifo ebirimu ebyafaayo by'obuwangwa bwa busoga nga nibaadaadaabe niye baatandikira. So atandikire Budyope kubanga ali ni maama.
ebyetutuuseeku tubituuseeku nga tubita mu biketezo nkani sectors ed'endawulo aye ng'ekitusobozesa okubita mu bintu ebyo obulungi kuba na buwangwa bwaife bulungi n'obwakyabazinga obulungi nti nga tuli mu bwakyabazinga kitusobozesa okuba nga tutumbula ebyendegeresa era kino kituukibwaku oluvannyuma olw'okuboneka nti isaife kyabazinga atairewo ine isira okuboneka nti gabaawo di bursaries tufunye basale eningi era n'abamu ku bantu abatandika okufuna di basale bukyanga isaife kyabazinga afuuka kyabazinga mu myaka 10 gye tubiseemu bangi ino buti bakola n'okukola bali mu kukola kyabanga ibayeta faali ly'amaanyi nti abasoga bongeire okumana ate bayongera okuguka mu bintu ebitali n'ebyala isaife kyabazinga atairemu amaanyi ino mu kubona nti abantu batumbula ebyenima abantu batumbula ebitonereibwe mu byemizaano era ni mu byobulamu nti bibaina okumwanjo niye twalumbibwa ekimbe kino ekya covid ekyaleka nga abantu abandi kibakosiiza ino ate kyabazinga ife yali musaale ino mukukubiriza abantu be okuba nga beegala embeera eyinza oboneka nti ebaleetera okukosebwa n'obulwaire era kiri ku likodi nti abantu bangi ino bavuunuka embeera eyo lwakuba nti bakobirwa ate baali bakutambula n'emikola ey'obuwangwa bwaibwe aye ng'otwereku ebintu kinoomu n'ebindi byetugire nga obwakyabazinga butuukaku kidda kwidukirwa nti we n'obwakyabazinga nkola ya buwangwa it is a cultural institution tubanaki so mubikoleibwa obwakyabazinga mwidi bulungi nti government direda abita daasirisa enkola y'obukulembeze obw'ensikirano n'obuwangwa era bwe daasirisa busoga n'edimu maganga nkani ebitundu ebyakosebwa ku nkola eyo nga tutambulaye nga obuwangwa bwaife bukube mpano bukyanga isaife kyabazinga ida ku ikonero tusobweire okuboneka nti tuize engulu obuwangwa bwaife nga tuteekateeka abaana naddala ab'emirembe guno omuto abaali nga bali kukula nga tibaidde buwangwa bwaife nti obuwangwa kuwuliriza na kwega baize kugira ense olubu oluliba tirwizeewo so obwakyabazinga babusoga amaanyi gabuzimbye ino nga buwongera okwiza engulu n'okugumya obuwangwa bwaife mpozi n'ekindi nti obwakyabazinga bwabusoga kubimu ku bintu ebidda tibiringibwaku bukyanga isaife kyabazinga aida ku ikonero gavumenti yagati yalinga nigankubaire ngaidi ebintu bya busoga nti busoga ina okwirizibwa ebintu byayo aye amaani galinga gaziramu era nga gavumenti tetairemu ino bwangu kuboneka nti erowooza kukwiriza busoga ebyayo ayo olw'okubanga isaife yamala okutyama ku ikonero nibyayawulira nga nibyayenda okutambuza nibusoga bibe gabaerewo enteesaganya ningi era obubonero bwalaga nti gavumenti yowagati eri mu nkola ni mu speedi ey'amangu ino okuboneka nti obwakyabazinga busoga bwirizibwa ebintu byabwo era gabaerewo enteesaganya nga we muwulire nga abamemba boogera etali ndala ni president w'eiwanga kyabazinga bwe yali ng'aliyo yayongera yakayata n'ensonga eno nti lipooti diriyo era mu bwangu ino obwakyabazinga bujja kufuna ebintu byabwo kisobozese obusoga okuba nga butambula nga busobola okukola emirimu gyabwo ensonga eyindi etuukibwaku olina enkola era ng'olina ebintu by'otambuza ng'omukulembeze olina okuba n'emikwano olina okuba n'abantu nga muteesaganya era mwakola kitala so obwakyabazinga buzimbye ino emikwano wano weene ni kuliya mu bantu bebafaanaganya emirimu n'abandi abagwa mu nsamba edindi kyeyogerera nti kyabazinga abaire nga akyaza emikwano mingi era yaba n'emikwano egindi egiri kuliya ni gano egitali mitono so buli wetubona omukwano kitulaga
kuba nti twetaniire enkulaakulana n'embeera ennungi. Ensonga eyindi yetutuuseeku nti abasoga onkolagana aye tulina olubaire lusoose King Muswati okuba nga ageereza gano abantu be baidde babe galala n'Obwakyabazinga babusoga ku mikolo ni mu mirimu egindi. Ate ni Seifu Kyabazinga ng'aline n'abakungu okuva mu Bwakyabazinga babusoga baawubako olubu lw'ebigere bajja bakyalira King Muswati era ewuwe mu Swaziland. Kaseera mpaka kaaga yenna yaireno obuno bubonera obulaga enkolagana ennungi n'okuba agalala. Aye maybe ekiyinza okuba nga nekisembayo ku nsonga eyo nti amakawulire ga bulamu baba era gamanika. Obwakyabazinga bwabusoga mu myaka 10 bweyogerera nti abasoga buti baidye obuwangwa bwaibwe. Ekyokubiri baligalala ng'ensambo yaife n'engombo bwekoba nti obusoga okwisanya n'amaani. Abasoga bayisanya era tuligalala tulina amaani.